ibijyanye n'uru rubanza rwa mugenzi wacu flotian nakamaramaza ni igitutsi ku burundi umenyesha amakuru yagirizwa gushaka guhungabanya umutekano w'igihugu no gusuma urusaku ku bijyanye n'u Burundi asumira urusaku rwanda ngo akanakorana n'imigwi yitwaje ibigwanisho ibyo ni ukuri ni ikinyoma cyambaye ubusa kandi uno munsi umuntu arabye ubutegetsi bushobora kurementanyiriza umuntu ibintu nk'ibyo aribaza ingene umuntu ashobora gukora uwo mwuga mu burundi mu gihe ubutegetsi atashobora bushibanga bushobora gufata umuntu bukamufunga bukamucira imyaka cumi ata kintu yagirizwa kubera irementanya nurumva rero ko bigoye gukorera uwo mwuga mu burundu ni ibintu biteye ubwoba kuko ushobora kugirirwa nabi ushobora gufatwa ugafungwa ushobora mbere no kwakwa ubuzima jewe ndabyo ifungwa rya furariya niwe n'imyaka cumi bahejereje kumucira ni mesaje leta Burundi irungikiye abamenyesha amakuru ku mbere abamenyesha amakuru bari ari burundu kubabwira bati nimufise uburenganzira bwo kuvuga ibyo ari aribyo byose cyane cyane nimufise uburenganzira bwo kuvuga ibyo leta y'ubujungura idashaka ahandi ho murabona ibizabashikira iyo mesaje nyine mbona abayirunguye amakuru bari mu mahanga bavuga bati hamwe mwohirahira mugataha mu gihugu ucanye murabona ibizobashikira rero mbona ibijyanye no kumenyesha amakuru no munsi n'ukuri ni ko ubu bumenyeshamakuru bwapfuye ngabo buri ko buragoyagoye kandi bugeze ahatembe